Akomake igoma gigayo muwaziri w'ekisemi mensiti ya Kenya umuske Julius Migosi ogamba kosoke matemu yekirasi yekomina kabiri cy'isukuru kinyinge niko cyagenderere gucengera cyaroroka nago kora buya ase amatemu yo mwaka oyo iga oyeta wishi ubere 24 korende korwase award yabugusere bungi tutu cyache South esukuru ya St Thomas Raganga niko yakora bube asa matemu ayo okoria bobe we skuru yo ya St Thomas Raganga igotoka se chinseme cy'umwancu murigeria nigo yaira abaibori be skuru yo gweso kya senchira ya bene na korokyo gotoka kwabo egento bono banyare ko babako botoka amabori go cyaso mwarimu mone bwe skuru yo nabigo obotendere bwe skuru yo kwene kya bunangwe so kya bara senchira ya bene ko bayira hemero biri anyatko bage ko bekwa nabo igotenegetie ogwikiranirwa kwa machibu ayuare amaya muri kito dipo nasanya na atarra chinseme cyo nabono roboti roya senchira yo bwikira Raganga amatemo kasogete no mwari mutata itiko weka se toko yarora iga ya bisete igaere esi maina wono ga kito kwebori esi maina ngagiye gotoira ngagiye na no yomo bwe ko mwana yomo abande bonsi pi mbali kororekana ngaiba bere Maiga jichi skuru ao emergency ya Kenya guchengera machibwa maya yo mwaka weta wechiri wibere na 24 abaibori be skuru ya St Thomas Raganga imeje wadi ya Bogusero nigo besokirie na kwimurunganiria bororo ogokora bube gwe skuru ywe asa matemu yo mwaka yo eta eko miti iyo gurukunga na ere board na onkoro mu chando mondo na ndo okogera abana mbakora basoma usibaite maina Raganga yaberege ko Raganga secondary yaberense sana asinge jukira chingaki esukuru yakorokana nga igiye ko abana go bakugwa na ande bono yabo busoko bonene asinge ne esukuru enene lakini kwa nyoranga abana bagure chingaki esukuru eywe etaire tiomora kigwano nyono yomo ase university ni gobono bayemochirie e committee yebuto engae choro na inde bono nyopata getebe pia tiba basa kurusyo muntu musocho utabwati umwana barusyo muntu musocho nyobwata umwana tona bange barega ebodi bana babo tibaya ari mugete naje to kurugoma manyi na koleti buyabo abisimba wende mbalikiro skali abanda banyagira lakini bono igamagera okugugo gende tobando kurigisoko emeroberi emebe ya masomo nigo bono yairero gutakora bya asemya kemenge engara bono yagechirie abanyakenyero abo besokya na kugikiria engane yeiga kwanyora bali mwe bagojija saa 2 saa 3 bana elindi nyo empress yeyo bakoruchi bese etindi bagota basomya abantu bana togo basabaiga abali mu baito bali skuru ti abakora omoki basomya abana baito nentwiri etarito lyaraganga lyatoke twanyorire chi emyaka emenge abali musangapi baguja ekerasi iwo konyore babanyurire lakini ngo saba bale igento kiri bakorukanga ki nigo bana barurekerero kyabo no kubulia gucha serikali anena sekta y'ekisemi kuire getambukiro kyabwango eri banyare korora egesa kugyankyo asorogongorwe aba omwesimi wa Migosi atokonye atobekera abali mu baisaine abalimu abalimu nabona yagitega ikakora buya sinini yakoreta bya sinini sana asenje pardon tora ikera biwango bibwenerete nasenje abalimu bakeba berega bachitororo yachagite 1990s baka wale skuru enjanya wakora ne basi skuru chikuru mayaga baya guchibasi enjanya koronye ne basi yeskuru asomo kya bunege tasini kya Gatembe TV yogo ikera omwalimu amonene we skuru ywe asenjira yesimi nigo atarorekana koena na libaga lyokoena na emerobiro ya yabegete gose gukwanire nganeje engana bono yatoirera gutigara na mabolio ginko ripoteri getaseni kya Gatembe korwa igase bunge ya Kitutu cha South utoke meye county ya Kisii eritaria na enkoro kwa Dipon asanya